Le, Pathienin vawizan hun ṭha, hun lawmum a mi pek a. Ei beisei phak nawna khel tienga tuta ṭuma taksa harsatna ka nei a inthawka ka rawngbawlna hmasa tak ding a nih a. Chuleiin chun a hmasa takin Pathien chunga lawmthu ka hril a. Ka ṭawng sawt le hin ka lei bul hi la ngar met leiin ṭawng fel khawm intak ka ti a. Amiruokchu Lalpan a hun a ti chu ni tang a ta. Rawngbawlnahai ṭan thei dinga a zar ropui tak ei zo leiin Pathien chu a hmasa takin inpakin um sien la. Chun a pahnina dingin Huonveng, Haflong, Dima Hasao District khawtlang ṭhuoituhaiin hieng ang ditsakna ropui takin mi hang hlan hi ropui ka ti a, khawtlang chung khawm lawmthu ka hril a nih. Pathien thua inpawl tlang hmain hriet ding poimaw le ṭul ka hang hril nuom a. Tulai tak hin ṭawngṭai hlawtling ang deuin kan lar a. Ana chu Pathienin ṭawngṭai hlawtling anga a bika lo hmang ai, a lo hmanghai ang hi chu kan inawnin kan hriet a, amiruokchu vawi hni lai ṭawngṭai rawngbawlna ei hmangin nasa takin miin damna ei lo chang a nih ti hrietin Pathien chau chu inpakin um sien la. Ka nat sung hin mi ta dinga ṭawngṭai nuomna hi nasa takin ka lungrila a um a. USA tieng khawm damna an chang nasa a. Zani lai khan kei khawm ina inthawkin ka suok ṭan a, Muolhoi mi khawm nasa takin damna changtuhaiin hmai insan ngeiin an dam thuhaiin mi lo hril khan kei khawm mak ka ti a. Mizoram tieng khawm ni sien la, phone call ei dawng nasa a. Khang po po kha a ṭawngṭai hlawtling angin mi thaw naw inla ka nuom a. Thuhril rawngbawl dinga Pathienin mi ko suok a nih a. Amiruokchu ṭawngṭaipui ngaia inhre ṭawngṭai dinga fiela ka um chun ṭawngṭai ngei ka tih, amiruokchu pek bik neihai anga inti deuhai mani kha chu ka hriet thiem naw el bakah a dawn dan ding khawm ka thiem naw a. Vawizan khawmin hi thuhril rawngbawlna hi a sawt ei nei thei naw lai zing ding a ni lai zinga, hi thuhril rawngbawlna zo char hin ṭawngṭai rawngbawlna kha ei nei ding a nih a. Ei hriet ding poimaw a, ei hriet chu a pakhatna, mani dawn ding seng kha mani kawla sie ding, nakie ta puonga um ta ang khan. A pahnina, kha kha chi te te khawmin ei dawn thei a, ei nuom le vawi khat khawmin ei dawn zo vawng thei a. Amiruokchu dawn kim a hung ni pha chun sung belsa kha ei phal naw ding a nih. Mi ta dinga sie pek khawm phal ni bawk naw nih. Mani ta ding seng kha mani sengin, a beiseitu ta ding, a beiseitu taphawthai chun ei lo sie thei le ti kha ei hriet poimaw ṭul a ta. Le Pathien thua inpawl tlangna tawi ten hang nei ei tih. Philippi bung 3-na. Philippi bung 3-na chang 12 a inthokin hang ti mei ta. Chang 16-na chen hi Pathien thuring ti min ngaithla ngei ei tih. Philippi bung 3-na chang 12 a inthok 16-na chen. Hmu ta zing inti ka ni naw a, famkim ta zing inti khawm ka ni bawk nawh. Krista mi manna san chu ka man thei duoin tiin a hnawtin ka hnawt lem a nih. Unauhai, mana ka lan ngai nawh. Amiruokchu hi thil pakhat hi ka thaw hlak. Hnung tienga thil umhai chu theinghil a, hma tienga thil umhai chu banin Krista Isua Pathien chungtieng kona san lawmman hmu dingin tiem chin tieng chu ka pan ṭal ṭal a nih. Chuongchun puitling taphawt chu chuong ang lungril putin um ei tiu. Chun ieng kawnga khawm lungril danglam put in lo ni chun, chu khawm chu Pathienin lan hriettir a ti cheu. Iengkhawm ni sienla, ei phak chin ang pei sukdikin, chutaka inthawk chun fe pei ei tiu. Lalpan a thutak ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Hi thu hi chang inlar tak a ni a, a hril nuom khawm tam tak an um a, a lo hril ta khawm tam tak an um a nih. Amiruokchu ei thaw suol met metna a um a. Tirko Paula'n ieng leia hmu ta zing inti kan naw a, famkim ta zing inti khawm kan naw a. Krista mi manna san chu ka man thei duh intiin a hnawtin ka hnawt lem a nih, a ti man a. A hung hril pei a, amiruokchu thil pakhat ka thaw hlak. Hnung tienga thil umhai chu thil, hnung tienga thil umhai chu theinghila, hma tienga thil umhai chu banin Krista Isua Pathien chungtieng kona san lawmman hmu dingin tiem chin tieng chu ka pan ṭal ṭal a nih. Chuongchun puitling taphawt chun chuong lungril chu put ei tiu a ti. A tharin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Ieng leia puitling taphawtin hi lungril hi put dinga tiem ning a ta? Philippi kohranhai hi Paula'n lekha thawn ṭum chun a hun tawp tieng panga thawn an tak leiin, Philippi kohranhai inṭhang dan a en a, mi tam tak chu iengtin tak amani thlaraua puitlingna ruok riva inngaina an nei a, lo fel ta sanga inngaina an nei a, mi neka ṭha bik riva inngaina an nei ta leiin, bung thumna hi anni ta ding bikin a ziek a nih ti hi ei hriet a poimaw a nih. Mi ṭhen tam takin hmu ta zing inti kan naw, famkim ta zing inti kan naw. Kha lai an hrilfie dan chu piengthar zing ka nih tina a ni naw, ka piengthar naw tina khawm a ni naw ti zawngin an hril a, an dik naw. Piengthar thar naw thu hrilna a ni naw lai thu hi ei chieng ka nuom. Tirko Paula piengthar a, Damaska khaw bula Pathien Thlarau varin a sun thluk a, khang lawm lawma Pathien ropuinain ka nun a sukdanglam el kha ieng lei am a ni aw ti vawisun chenin ka la zawng a nih. Kha nia kha ṭuma ka hmu kha Pathien ropuina po po le ṭhatna po po ka hmu fai vawng ta tina a ni naw a tina a nih. Hieng lawmin thlarau pawlin ka um a, ni thum khawmuol hmu thei loin ka um a, thlalera ṭhuoiin ka um a, mi'n an biek pei ta naw ṭhuoiruoihai po po ka kan a, ka biek a, Kifa lem chu ni 15 cham ding lem, ni 15 cham dingin a hang kan a ni kha ti. Hieng lawmin Pathien rama ka'n pek a, lunga denghai khawm ka tuok a, vuok, soisel, hmusit, retheinahai chen ka tuok ta. Nisienlakhawm hieng lawma Lalpan a mi hmangai, hieng lawma Pathien ropuizie hi hmu ta ka la ngai naw a tina a ni lem a nih. A hril tum tak chu Pathien ropuizie ka hmu hi ka la hmu tawk naw. Ka thil hriet hi ka la hriet tawk naw. Ka hriet ding ang hi ka la hriet tawk naw. Ka hmu ding ang hi ka la hmu tawk naw a tina a ni ti hi ei hriet ka nuom a nih. Vawizana poimaw bek bek el, ringtuhai a bik takin hi thu lo ngaithla taphawtin, I nun khal kha indik zing angin i hriet el thei. Nisienlakhawm sui kir rawh. I hriet ding i la hriet nawh. I hmu ding i la hmu nawh. Hi hi thu a inthawkin hang inchuk dawk inla ka nuom a nih. Paulan, hi thil pakhat hi ka thaw hlak. Hnung tienga thil umhai chu theinghil a, hma tienga thil umhai chu banin. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Hnung tienga thil umhai theinghil ding a ti a hi, a sie le ṭha um a. Ei thil ṭha thaw po po hmangin Setanin Pathien nauhai mi sukchau a tum hlak a nih. Ka lo piengthar naw ei saw na, rawngbawla ka lo fe naw ei saw na, ka pek ve naw ei saw na, a liem ta po po kha theinghil rawh. Kha ṭuma Lalpa mi hmangna le Pathien rama inhmangna po po kha liem ta. Tuta inhmangna le inpekna hi poimaw a nih. Mi ṭhen tam tak an hun liem ta hnunga an suksuolnahai hmangin Setanin an ṭhi a. Hieng hin i thaw a chu, khang khan nun i lo hmang i sawn naw. Lalpan mi a ngaidam ta chu a theinghil a nih. Hebrai bung 10 chang 17-na. An suolna le an bawsietna hre zing ta naw ning a. An suolna le an bawsietna ti ringawt a. Bawsiet ti kha Hmar ṭawngin an let dan a nia chu. For the World khawm ni sien la, Bible Society khawmin bawsiet a ti a, iem bawsiet chu mi tam takin an hriet nawh. Sap ṭawngin their sin, transgression and lawlessness I will remember no more. An dan bawsietna, an suksuolna, an thawsuolna po po hre zing ta naw ning a, Lalpan ropuina chang raw se. Ei hun liem ta thilhai ei theinghil thei naw lei hin hma tieng ei pan thei naw. Amiruokchu hi thil pakhat hi ka thaw hlak. Hnung tienga thil umhai chu theinghil a, hma tienga thil umhai chu banin. Tirko Paula khawm a hnung, a life, a past life kha hre kur sien la, iengtin am Pathien thu hril ding? Kristien iengzam a vuok hlum. Ama inrawl naw sien la, Stephen khawm an deng hlum dingin sawn. Ama inrawl leia Stephen khawm lunga an deng hlum pha ni kha, tuol that khawm ei ti thei in sawn naw Tirko Paula hi. Mi a lo vuok hlum. Kristien po po a lo vuok. A vuok hman naw tlan hmang po kha chu thu khat ni hai sien la. Ama nak nak a hung inpuong in sawn naw. Bung 2-na ei zuk tiem chun iengtin am a ti a? Bung 3-na chang bula inthokin. Nuom lang lem chu kei khawm tisa chunga ringna innghat thei ka ni sawn naw. Chu umzie chu ka nuom phawt chun mi an insuong theina po po tisa thila, qualification thua kan suong thei a tina a nih. Midang hrim hrimin taksa chunga ringna innghatna neia an ngai chun kei kan ngai nawk zuol a nih. I be more. Lalpan malsawm raw se. Iem a ti nawk, ni riet nia sertan Juda dana chu first class a ni tawp. Israel suna mi a lan dik, Benjamin chia mi, Hebrai le Hebrai kara insing ka nih, dan tienga chu Pharisai ka nih, ṭhahnemngai tienga chun kohranhai suknawmnat mi ka nih. Amen. A nina indik hlawkin a puong a nih. Dan tienga chu kohranhai suknawmnat mi ka nih. Dan thua felna tienga chun sawisel bo ka nih. Chang 6, chang 7-na, nisienlakhawm ka ta dinga hlawkna po po, chuonghai po po chu Krista leiin chana ka ngai a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Ringtuin a ṭha vawng a dit ding a ni nawh. Ringtuin tulai, ringtuin misuol a dit ta naw leiin misuol ei sandam thei ta naw ni chu. A suol ang po a ei enhai, an khawm pei naw a ei ngaihai po hi. Inbi pei ta lo, a sir an ṭhang an ni. Hung inkhawm nuom lo tawpin sawn a. An inkhawm nuom ta lo. Pansak pantlang an naw le lampui kara zuk intuokpui chang khawm i dam maw ti ding mihriem khawm hmu zo ta lo. Mi ṭha chau ei dit. Mi suol ei dit ta nawh. Rawngbawltu khawmin a ṭha po an biek nuom a, suol an biek nuom ta nawh. Reverend Chungthang lem chun ei hlawk nawna ding chu mi khawm khu ei biek pei le a tiin dik ka ti. Mi suol bi nuomtu mei um a. A bo hmang el dinghai invoitu mei um a. Voizanin tirko Paula'n puong a nih, nang a neka hlek a thiem, dan thiem bawk, dan tienga inelpui chun ama advocate a ni tawp a. Ethical life-a inelpui chun ama chu Pharisai a ni tawp a. Thlarau tieng inelpui chun Krista hming leiin chuong po po chu chana ka ngai a nih. Amen. A thiem thu hril ve lo Lal Isu ti lai sak ei hlimpui em. Nun a tlung chun tawk khawm a pawm nuom ei um naw a. A lo tuortuhai khawm a hriet thiem ding phat khawm ei hmu nawh. Vawizana ei hril tum tak chu hi hi a nih. Ieng leia hieng ang hi hringnun letlinga hmang. Hieng lawmin Pathien ram a ṭhang a lak a. Ieng leia a letlingin a um am a na ei ti chun, Krista mi kona san lawmman hmu dingin tiem chin tieng ka pan ṭal ṭal a nih. Lalpan mal mi sawm pek raw se. Chu i umzie ning a ta, Lalpa mi sandamna san, Lalpan a mi thlanna san hi ei hriet thiem ka nuom. Ringtuin thil reng reng a san a hriet naw chun a hlawtling thei nawh. Aw, mak ngei el, vawizana ei program neina Hun Veng khawm khu hi, Hun Veng, Haflong, Dima Hasao District khawm khu hi. Chawp le chilin mak tak elin ei ring naw tieng panga positive an um a nih. An um ṭuk ṭuk el ang khan ei hriet a ni chu a mak em em zie. A ṭhenin ṭi naw mei ni. Reverend Mansang thuhril ei theinghil ka nuom nawh. Covid hi ṭi naw ro, fimkhur ro. Chu khawm chu ṭha deuin ngaituo inla. Harna khawp a ni chu ti. Ieng leia chawp le chila inkai rawn el am a na. Annawleh ieng leia hieng ang ṭitna hi panic. Panic hi Hmar ṭawngin let inla thlaphangna ti inla an dik dingin ka ring a. A thiem deuhai chun a kha neka mawi khawmin an inlet thei ka ring a. Ieng leia panic deua hringnun ei hmang. A san ei hriet ṭhak nawh. A ṭhenin fimthawna ei hmang, ka positive a chu iengkhawm ka ti le. A ṭhenin, kei khu chu ka positive tum khawma ka positive thei le ta fimthawna ei hmang. A rambung level nei an chun mi an thi ṭuk ṭuk lai ni rawi chu fimthawna ei hmang chau an chu. Khawm chu la poi nawh. Vawisun chena negative i ni kha san zawng rawh. Vawisun chena negative ni thei ta lo i nina san kha zawng rawh. Positive ei ni ṭhup elna san khawm khu zawng suok ding a nih. Krista mi manna san. Tirko Paulan. Aw, voi tuta ṭum lockdown len mil khawp el iem a tia. Jail-a an khup chi chu chanchin ṭha hril thei ta lo dingin min an ngai vawng a ni kha. Efesi upahai lem chun ṭap a ni kha ti. Kohran upahai khan ṭap vawng a ni kha. En hmu ta naw ding a nih ti. Ana chu jail-a ka kut le kehai khupin um sienla khawm chanchin ṭha chu khupin um si naw a. Lalpan ropuina chang raw se. Vawizan khawmin i natna san kha Krista i hmu phawt chun amen ti ngei ei tih. Ringtuhaiin amen ei ti thei nawna hi a tam a nih. Vawizan khawmin unauhai, inngaituo thar ei tiu. A mawi, a ṭha, a fel ringawt. Negative le positive khawm khu ngaituo tham a ni chu. Committee-a insel pha pha le, kei khawm MTh inchuk lai ka nia, tuta thlain ka zo ding an ta. A dan taka ding chun kan zo zing chun ta. Committee dam ei nei a, ngaidan an kal pha pha chun, be positive an mi tina kha ni chu. A thil ngaituo dan reng reng hi positive um lo, negative ruok ei ti ei hnam em em hlak kha. Vawisun khun positive ei dit nawh, negative ei dit an ta chu. Negative iengtik am a ni dit. Negative ei dit ngai ṭhak lo kha tuhin negative ei dit. Positive ei dit ta naw. Kei ringtu nun pakhat a ni ka ta. Vawizanin ngaituo thar ei tiu. Hi hri hi a tawpna ding a ni le. Pakhat ei theinghil naw ka nuom chu. Tuta pandemic sung khawm hin, hi hripui sung khawm hin, eini Hmar nau laia thuhriltu tam tak, ei suol taluo a, Lalpan a mi hrem a ni ta, mi ei inṭhi tawl a, a mi hrem a ni nawh. Lalpan a mi hrem a ni nawh. A hrem che chun a nau i ni naw nih. Ka nauhai ka hrem ding ti Bible chang an ziekna Bible-a i hmu chun, mi hung private la mi hung hril rawh. Hebrai ziek ei tiem chun, nau tak a i lawm taphawt chu a thunun hlak i sawn naw. Lalpan ropuina chang raw se. Thunun ti le hrem ti hi a inang nawh. Hremhmun Lalpan a siem a nih. Piengthar lo ruol, nakie la la thaw ding. Nau tak Lalpan a hrem ngai nawh, a thunun hlak. Nu le pa, i nawi naw le indawn ro, in nauhai in vuok hlak ti inla, a tlangpuiin aw ti an tih. An hmu pei naw le an vuok in sawn. An hmangai leiin lam indik naw hraw pal an tih. A hming chu hril naw ning a, vawizan YouTube an thaw leiin a hming chu hril dang ka ta. Pa pakhat lem chun ka nau ka vuok zat ira nekin ka mitthli tla rawn hlak a ti chu. Amen. Pa le nu in nauhai kungfu inchukna ding an hmang in sawn maw. An thisena insiem chu an invetpui, an hmangai chu. Khu chu mi hrem an ti ngai naw, thunun a nih. Ei Hmar hero, hero ka ti hlak a nih, BD ka thu ka hril laia, hero ka lo ti hlak a na, Hmar hero. A hming chu ka zuk hriet suok el thei naw a. Thangngur, ka hriet suok nawk ta. Reverend Thangngur, Reverend an ti a chu Bible an chuk naw an ti nawk bawk a ni ma. A ropui em em a nih. Iem a, thununna hlaw lo khawlai nau hi chu kan naw. Thununna hlaw lo khawlai nau chu kan naw. Thlarau mi han an hmu chieng, Lalpa ropui raw se. Thununna hlaw lo khawlai nauhai khu chun thununna an hlaw ngai le. Vuok le hrem chin tuok hlak. Nau tak tak chun thununna an tuok hlak a nih. Chuong ang char chun vawizan khawmin ngaituo ngei ei tiu. Ei khaw sunga thil hung tlung thut el hi, Lalpan a mi hrem a nih, ei suol leia tiin inṭhi kaw hlak naw mei niu. A mi hmangai leiin a mi thunun ning a tih ti zawngin sermon lo hril inla chu ka hriet. Vawizana lo ngaithla taphawthai, vawizana hi thu lo hre taphawthai, Lalpan a sandamna san che kha inhre suok rawh. A negative, positive khawm ni inla. Vawisun chena hieng lawm lawmin mi positive-in an buoi a, ka negative zing el nasan hi Lalpa, i va ropui de aw, ti ngei tiu. Iengzam lawmthu hril thei lo ei um ding vawizan khawmin. Aw Lalpa, ka positive a, nisienlakhawm i rawl hrietnain ka hmang a, lawmthu ka hril che ti thei iengzam ei um ding. En ta inla, tarik 31 zan kha ṭawngṭai rawngbawl vawi hni ei nei nana. En ta inla, hmun tin ram tin hai inthokin phone call ei dawng a. Taksa damna ding hin chu eina kawr khawm a kap phone khawm a tam a nih. Lo dam tahai po po khawm thlarau ei indik am ti ngaituo ngei ei tiu. USA inthokin naupang pali an dam a. Lawmthu chau an hung hril le. Lalpan hi thil hmanga mi counselling-na hi ropui ka ti ding hung ti ni chu. Eini ruok chu ka negative ta ei tia inchawm a, ṭhenin chau an sung an ruol a, inko a lawmna an siem dam ei ti mei. Ngaituo ta u, tirko Paula ruok chun Krista mi kona san lawmman hmu ding tiem chin tieng chu ka pan ṭal. I hringnuna hin mak deu deu i tuok thei. I ring naw zawng zawngin thil a tlung thei bawk a nih. I thaw ṭhak naw khawm i thaw angin a tlung thei bawk a nih. I ni ṭhak lo khawm i ni angin a tlung thei bawk a nih. A san i hriet thiem phawt chun i hrilfie vawng a ngai nawh. Kristien hlawtling i la ni tho tho ding. Mihai ta dingin malsawmna i la ni tho tho ding. Lalpan ropuina chang raw se. Tirko Paula in a nina a van hmu chieng ding. Vawisun chena kan counselling-na khawm. Tuta ṭum ka nat khan zantieng Lendenga kan fe tum kha. Zana kan hung inlawi hnu ding a ni leiin Bethel-a ka ṭawngṭai hlak leiin zan ka sawl hnungin ka ṭawngṭai pei ta naw ding a na ka ta. Va ṭawngṭai ka ta, mi nghak rawh ka ta. Ei rawngbawltu inzaum tak tirko Lalremsiem a mi nghak a, zantieng ka va ṭawngṭai ka hung tieng ka buoi ta. Ka khek a ni vawi ni ka tia chu a mi lo bawisawmhai khan i khek naw an tia. Rokung ṭhang ro ka ti khawmin ka tha ka hne ta naw a. Ṭhuoitu le mi hmangaituhai le Pathien zarin Guwahati tlungin kan hang in check up chun transient ischemic attack an tia. Ei hriet thiem zawngin mild stroke a nih. Stroke lai po po a chin tak. Treatment an dik an thiem lem chun 24 hours-in an dam vawng thei a nih. Hi hi an la hi. Ka hang ṭawng thei naw kha. Khu ka hung hriet a, ka hang ṭawng thei naw. Ka lungril hi a na chau reng ka thla sia. Ka ruolhai ka hmu po le ka ṭap pei la nih. Ka nu ka kuo ka ṭap a. Lalpa, ka sinthawna chu ka rawl hi nia, ka rawl i mi sukping. Lalpa chunga lungawi theina ka nei naw reng reng a nih. Nisienlakhawm ni nga hung liem, ni ruk a hung liem, Guwahati kan hung tlungin ka ta dinga ṭha naw Lalpan rel naw ni. Amen. Pathien ropui raw se. Pathien remruotna kui aw. Ei hriet thiem po hin lawmthu ei hril a. Ei hriet thiem ei ti khawm hi, ei hriet thiem ding ang takin ei la hriet thiem naw chang um nawk pei. Ka rawl a hang bona san, ka hang ṭawng thei nawna san Krista ka hang hmu chieng. Lalpa kuoma lawmthu ka hril ta nih. Chu a inthok chun ka thla hi muong te em a, ka hlim te em em, mak bek bek chu. Kha natna ka tuok a inthok khan tu khawmin ka leibul hi la ngar a. Ka hang tuok a inthok khan mihai ta dinga ṭawngṭai nuomna hi Lalpan a mi pek niin ka hriet a. Ṭawngṭai rawngbawlna vawi hni hmang ta nih. Lalpan ropuina chang raw se. Thil pakhat hril ka cheu. Ṭawngṭai pek ka che tia ei ṭawngṭai pek naw hi tam a tam. A pahnina, ei ṭawngṭai naw san, ṭawngṭainain kan hriet zing che khel ei hril. Hi ngai khawm hi Lalpan a mi hmutir vawng a nih. Ka dam naw sunga ka hmu po kha, a ṭhenin a ur deu an hmu a, sienla chu inlarna ka hmu an ti nawk ding. A ṭhenin tuta ṭuma ka nat kha, Pathienin a man an ti. Pathienin a mi man nawk a ziek pei rik. Ka status-a khawm. Thlarauin a man an ti. A mi man nawh. Ni nga ni ruk lungawi loin ka um insan naw, unauhai. Pathien thu a inthoka ka hriet po le Lalpa inthoka ka dawng po dam kha. Mi ṭhenin dawng ngai sienla chu inlarna ka hmu a, tieng an dam mak deuin thaw naw ni hai. Tuta ṭum khawm mi tam takin damna ei hmu ta. Lalpa kuoma lawmthu ka hril bak thaw thei ka nei nawh. Amiruokchu ṭawngṭai hlawtling mi an mi ti a ngaiin tak ka la ti zing a nih. Zani zana YouTube voi zana um a na. I mi lo en chu ni hriet dingin a, i message mi hung thawn a, kei khawmin ka la hmu ngai naw che a, Mizoram an inti a. Ka ken bawk kha i ṭawngṭai sung khan ka en a, hmu theina ṭim i tia message hung thawn a, ka lawm khawp el a, Pathien sinthaw chu ning a ta. Ana chu thil mak ropui tak tak khawm tlung raw se, a nuom le vantirko pasari khawm hung tlung raw se, kha ngai kha a ropui tak a ni nawh. A ropui tak el chu Mathai khawmin a ziek kha, hnuoi le van bo ta, ka thu ruok chu bo naw nih. Lalpan ropuina chang raw se. Thil mak hai kha buoipui ding naw. Pathien thu mi ṭhen tam takin an buoi. Thil mak hai hi ei hlutsak em, ka hlutsak le. A mak zawng ei hril ding chu Isu'n a mi sandam baka thil ropui le mak a um a, Lalpa inpakin um raw se. Voizanin ngaituo thar ei tiu. A bik takin hi mike-a inthoka lo ngaithlatuhai po, ei sandamna senga Lalpa kuoma lawmthu lo hril ei tiu. Revival hung tlung raw se mimal senga. Hallelujah, amen. Tulai iengkhawm ei ngaituo ta naw, ei revival chang ngai khawm ei ngaituo ta naw, ei sandamna khawm ei ngaituo ta naw. Iengkhawm ei buoipui ta naw. Suol ei thaw khawmin poi ei ti ta naw. Ka suksuol a nih ti nuom khawm ei um ta naw. A ngawngin ei ngawng an ta chu. Suksuol zing khawmin ka suksuol a nih Lalpa ti nuom ta lo hringnun hi tulai hin a pung nasa em em a nih. Unauhai, Paula'n iem a ti, hieng chen chen rawng ka bawl ta, an mi vuok Krista le Isu ṭhuoiruoihai lem chu Paula kan ṭawngtir a ni aw, chu ngai chu bung le chang a um nawh. An mi vuok ta, Isu hming leiin mi hmusit ka tuok, phingṭam ka tuok. Ka ring tak Isu ṭhuoiruoihai po lem chu mi bi pei loin an um. Kei khawm ni lang ka ti ngei ngei ding. Rawngbawltu khawm khu maw, inthuruol ding ni awm tak an bi pei naw lo um hlak an chu a buoi, a buoi. Paula khawm hi bi nuom ṭhak lo an nih. A thi chenin an hlawppui in hmu a. Hieng lawmin ka tuok ta, kha khan a chang a hung lut ei tih. Nisienlakhawm hmu ta zingin ti kan naw. E, famkim ta zingin ti kan naw. Krista mi manna san hi ka man thei tuin tiin a hnawtin ka hnawt ṭal ṭal a. Lalpan ropuina chang raw se. Lalpan a manna che hi hriethiem rawh. I ṭha zing khan i lungsuk awi naw rawh. I ṭha nawh. Mi ṭha hi Lalpan a dit in sawn. Mi ṭha Lalpan dit sienla naupa thi naw nih. A naupa thi ngaina san chu misuolhai a sandam tum leiin. Chuleiin chun voizanin unauhai, ei umna hmun senga Thlarau Thienghlimin mi themthar sienla, Krista mi kona san, ei piengtharna san, voisuna hi thil mak taka ei tuokna san, ei inkhawm ta nawna san, ei inkhawm naw khawma sungkuo maicham ei neina san, sungkuo maicham ei nei pei ta nawna dama san, pansak pantlang ei inkan thei nawh, inkan ka zuk tia, ringtu nun chu inkan insawn naw. Tulai khawlai khuo khawm fe ro, corona leiin ti ṭhak naw ro. Corona um hma dei khawmin tulai kohran upan mi an kan mei mei ta naw, ieng lei am a nih. An indum a ni ding, iem a san a nih ka hriet naw, suksuol an nei am a ni ding. Muolhoi khawm, Huonveng khawm, Manipur khawm, Mizoram khawm, Nagaland khawm, khawlai hmuna fe ro. Kan upa pan mi hung kan a ti a vang, a vang, a vang an chu inkan pei ta naw nih. Tirko Paula chu piengthara a thaw hmasa tak chu mi kan a ni kha ti. Kefa kan dingin ka fe a Jerusalem a ti ni kha. Genesis bung 1 bung 2 tiem ro man. Genesis ka ti ka ṭawng chu Galati. Kefa kan dingin Jerusalem ka fe a. Chu po chu inziek sienla hrietthiem a um a. Iem a ziek sa in hriet. Ni 15 ka cham a ti chu. Minute 2 khawm mi ei biek pei ta naw ni tulai chu. Saphaiin Liberalism an ti le privatization an ti. Mani chauin ngai poimawna hi a tam ta em em a nih. Mi kan voizanin kohran ṭhuoitu dem ti naw ro aw. Tin ṭha naw ro, ani chu ni ang nei hril a nih. An mi kan khawm nei ṭangkai naw hi ti. Anni lei sawna chu eini lei khawm a ni thei a nih. In biekina in iengzam a um ti ta. A hre naw khawm tam tak um naw nia. Johan bung 10 tiem ro, Isu Kristan iem a ti? Ka beramhaiin an mi hriet a, kei khawmin ka beramhai ka hriet. Ka kuta inthokin tu khawmin mi la pek thei naw ni hai. Lalpan ropuina chang raw se. Inkan khawm um ta naw tuhin chu. A corona na hung zir nawk. Nuom inla khawm inkan thei ta naw. Ieng leia inkan thei naw am a na? Khawmpuia san ei zong ding a nih. Krista mi kona san. Paula chu a san a zong pei a, fe pei. Puon zawr mei mei a na chu Macedonia ṭam a thlak ṭum khan Paula um naw sien a, ṭama thi ding ka tiem seng lo ni dingin san naw. Lockdown a hung nia. Lockdown sung tu mei buoipui takin hriet. Buoipui um tak chu mi retheihai, fak fawm zawnghai, ni tinin hlawa fak ding zawnghai kha. Khawsung ṭhuoituhaiin, khawsung ei pon chun an fak ta naw ding a na ti kha, an thluka a um naw le. A na chu natna khan ni nekin a poimaw ta leiin. Lo thei loa dan zam a ṭul ta, an zam a ni la. Tuhin second wave a na, second wave effect hi iengtin am a um ka hriet naw, kei ka dam naw leiin kan vak thei naw a. First wave effect kha chu mita hmutu ka nih. Zingkar sin an thaw a, zan tieng an hme ding dam, an fak ding dam hung chawi. Mi rethei tak tak Muolhoi khawm, Huonveng khawm, hmun dang dang khawm ei um a. Complete lockdown an ti chun an ṭap tawp an insawn naw. Mi blanket sawp ding an zong a khawm chun hmu naw. Chuonghai chu mita hmutu ka nih. Nisienlakhawm unauhai, chuong lai chun buoi ṭhak lo mi nei an um nawk a nih, ei rama khawmin mi hausa ti a lei ti. An hausa bek bek ding lem chu ka hriet nawh. Sum nei mani tawka buoi ṭhak lo an um a nih. Ni khat hawng an ta an ban nawk ding an ti hi. Annihai ta ding an hawng am a ni ti ding um an ta chu. An hawng sung khan mi retheihai khan sin an hang thaw a, lakh 1 dam an hang hmu ni sien la hriet thiem um. Ni khat ni hni hawng an ta an ban nawk ding a nih. Hi sungin inring ro, tuhin inring ding am e? Ni hni inhawng ding a na, inring ro. Tuam an inring ding a ni le, mi hausa ruol bawk. A nei po kuo a bazar an kai a naw le. Mi intir a. An ban sunga ding po an inchawk a ṭha. An fak. Tuta lockdown hin en nawk ta u. Mi hausa mi nei tihai khawm poimaw, mitdel an um a nih. San ngai ngawi ngawi, hmu thei ṭhak lo an um a nih. Insuk gospel lel bawk si, Pathien rama ṭhang reng bawk si. Bufai bag khat khawm pe ding hmu lo an um a nih. Muolhoi khawm ka hril a ni kha te, Muolhoi ke bulan min hril tir a. Ni khat sin a thaw naw chu fak ding a hmu naw ding a na. A in le a ṭawng dan le um dan enin mi rethei in 20 khawm a chawm thei ding pa khawm a mit an del a ni chu, san ding hmu lo. Tuta chu maw, Pu, a hming chu ka zuk hriet chieng ta naw. Pu Zatehai unauin a poimaw le ṭul zuolhai ta dingin ṭhang an hung lak tieng hmu chu. Ka umna hmuna ka la ṭawng fel thei hma ni leiin mitthli tla pumin Lalpa kuoma lawmthu ka hril. Tirko Paula chu mi hausa le puon a zawr a chu Macedonia rama ṭam a tlak ṭum khan Barnaba le Paula um naw hai sien a thi vawng an ti ti thei ding a nih. Juda mi hausa ruol kha khawlam an tlan hmang inhriet, khawlai khawm an um naw. Thlaraua indik lo, gospel ta lo, Piengthar lo gospel taluohai rawngbawlna reng renga a dam pawl an um a, dam naw pawl an um hlak a nih. Isu Krista thi hin a dam pawl le dam naw pawl an um le khawvel a dam a nih. Amen. Lalpa ropui raw se. Voizanin hmu chieng ei tiu. Nuom thlasit inthaw naw mei niu. Nuom ṭi ṭi naw mei niu. Lalpa inthawkin hmu thar ei tiu. Iem a san a na hieng po po hi? Biekin um zing, biekin um zing siin, ieng leia kan inkhawm thei ta naw am a na? A san ngaituo suok ei tiu, mimal sengin. Sungkuo maicham thaw hun a nih, ieng leia kan thaw thei naw am a na? Ngaituo ei tiu. Voizan chen sungkuo maicham kan nei a, ei nun a danglam thei naw, ieng lei am a na? Paulan Kristan a mi manna san a ti ang charin, ei thil tuok taphot voizan a san ngaituo ei tiu. A san, sap ṭawngin reason. Reason kui lo pui pui naw ei sien la, mathematics khawm hi ei nei naw ding a ni sawn naw. Chuleiin chun voizan hin ngaituo thar ei tiu. Ei umna hmun senga mi'n a thil tuok po po, negative a ni zing lei dam, positive a ni zing lei dam, a thil tuok taphot mi'n a san a hriet thiem pha pha chun, Aw Lalpa, lawmthu ka hril che a nih ti hlak. Lalpa kuoma lawmthu hril a, ei ngirhmun senga, ei ngirhmun, ei umdan, ei thil tuok a san hre suoktu ni seng dingin Lalpan ei renga chun a mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina ei nei ding a nih a. Le lo inbuotsai tahai po po, voizan Lalpan hun ṭha mi pek a, ṭawng inringna hmangin ei ṭawngṭai thei ding a nih a. Ana chu voizanin a bik takin hi hun veng ta dingin ṭawngṭai rawngbawlna ei hmang ding a nih a. Chuleiin chun ri lo hre phak taphot le Lalpa beiseina lo nei taphot haiin mani dawn ding seng tui kha in kuta lo chawi seng inla, kha kha hung ṭawngṭai pek ka cheu a. In nuom le voizan khawm in dawn zo vong thei a. In nuom le chi te ten ni 10, ni 10, ni 30 khawm in dawn thei a. Amiruokchu ei phal naw chu, i dawn ta, i ta dinga bottle ei inhlan thieng ta chu, mi i hmangai lei ringawtin i van dawn tir thei naw ni ti kha i lo hriet ka nuom a. Nupa chu bottle ei inṭawm thei. Amiruokchu dang po chu nau le nu khawm, nau le pa khawm ei inṭawm thei naw. Mani dawn ding seng a hrana sie seng ding, dawn seng ding chun ka lo sie hlawm deu a tia hnunga sung bel sam ka dawn phai ta, sung bel sang ka ti ti kha i phal naw bawk ding a nih. Damaska tui an fawn lai khan, an fawn chang zo damna tlung ang el. Nuom nuoma sung bit pei a, dawn pei thei a ni naw ding ti kha ei dang thil san raw se. Lei ṭawngṭai ding an ta, inring sengin Pathien tieng kut dawiin ei lungril lo hawng ei tih. Hallelujah, hallelujah, Lalpa, lawmthu ka hril che. I sinthaw ropui tak i suklang pei leiin lawmthu ka hril che. Mi ṭhen tam takin ṭawngṭai hlawtling dam a ding mi tia Lalpa. A hlawtling, a hlawtling naw chu ka hriet nawh. Mi tam takin damna an chang ti chu ka hriet a. I zar chau ni ti ka hriet leiin lawmthu ka hril che. Nang chau ropui la, nang chau inpuong rawh. Chuongchun thaw la, khang an thaw la ti ding khawmin iengkhawm hrietna ka nei nawh. Hril ang khawm ka sukdam thei bawk nawh. Voizanin hi rawngbawlna i min nei tir nawk hi lawmthu ka hril bawk che a nih. A bik takin hi khawsung ta dinga ṭawngṭaina kan nei hi i lalṭhungpha inthawkin mi hung hre pek rawh. Hi hun veng khawsung mihai po po i kut thienghlim ropui kan hlan. Mi tam tak hi an lo inring zing a, tui a ṭhenin an chawi a. An kuta tui hi malsawm la, an kawla an sie hai dam hi malsawm la, an sie hran ta hi nangman i hmangruo ropui taka zuk hmang ding chen ka ngen che. Iem a natna ka hriet nawh, hri lang khawm ka sukdam thei nawh, ka hriet khawm a ṭul bawk nawh. An dawn ding a nih a Lalpa. An dawn chara inthokin hi tui hi an sunga zuk lut a ta. An natna seng, an buoina seng ta dingin poison ropui takin chang raw se. Nazareth Isu hmingin ka ngen che a nih. Lalpa, chu a inthok chun an hung dam deu deu a, i kuoma lawmthu kan hril theina dingin ka ngen bawk a nih. I thu kan tlangzar ta po po kha, pakhat bekin revival a hmu theina dinga malsawm ding che khawmin ka ngen bawk a nih. Aw Lalpa, hmangaitu le mi lunginsiettu, ieng angin am nanga inthokin mamaw le ṭul kan nei kan hriet nawh. Chuonghai po po chu hi rawngbawlna hmanga sukhring ding chen ka ngen bawk che a nih. Hun venga hin Lalpa, COVID-19 hi, corona hri hi vawisuna inthoka lo inkieng deu deu ta dingin i Naupa Isu Krista hmingin thu kan pek a. Lalpa, hi khuo sung hi sanhim ding chen ka ngen che. San ngai taphot san seng ding chen ka ngen bawk che. Positive a um tahai po po kuoma inlar la. Lalpa, Thlarau Thienghlim thilthawtheina thlung sien la. An tui dawnhai hmangin natna hrik that vawng ding chen ka ngen bawk che. Aigupta chanchin kan tiem chun hrihai khawm khuo nang tho a na an thawtir. A sukretu le thattu khawm nang tho i ni nawk a. Mosie Pharaoh in thawtira chu, Mosie lungril sukngar, Pharaoh lungril sukngartu khawm nang tho i nih a, i remruotna hi mihriem an hriet thiem nawh. Hieng lawma thuneitu Pathienin nauva i mi neihai kan ni leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan a inthokin danglam takin hun veng hi hriselna an inthum ding chen ka ngen bawk che a nih. Nanga an beiseina hi thlawn naw raw se. Hi maicham hlu tak el, hi khuo sung mi ta dinga bik taka maicham kan indin hi, Baal maicham hnawla Elija maicham pawmtu Pathien khan maicham hringa mi pawm pek dingin iengkim kan thaw kan hril i ropuina ding chauin Nazareth Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen.